Урукку дьылым улаҕалаах уорҕатыгар, былыргы дьылым былдьаһыктаах мындаатыгар үс саха барахсан үөдүөн үөскүү илигинэ, буор саха барахсан булан сайда илигинэ, улаҕата биллибэт уйаара-кэйээрэ суох унаар-мунаар хонуулардаах, кыталыҥ кыылым барахсан көҥүл көччө көрүлүүр кылыйа оонньуур кырдаллардаах, туруйа кыылым барахсан түмсэ төбүрүөннээн туурууктуу оонньуур тумуллардаах, сыспай сиэллээх сырса сыырҕаабыт хороҕор муостаах хорҕой хонуктаабыт, Үөһэттэн көрдөххө, орто дойдуга ала-чуо кини эрэ дэтэн киэмсинин эһэйбит Сандаарык эбэ хотун диэн сандаарыйа сыппыт эбит. Бу сандаарыйар тура Сандаарык эбэ хотуну иилии тэнийбит эргэнэ хара тыатын кэҥкиниир киэн ойуурун күнүс киэһэ кэлэн кимнээхпит-туохтаахпыт диэн кичимэлээн көрдөхпүтүнэ, Илин диэки өттүн иилэ көрөн ыллахха, иирэ маһынан иилэммитинэн таһынан харах ыларын тухары хотун дьахталлардыы хоноччу ханыыласпыт хатыҥ чарын халдьааһыннаах эбит бу үтүө сир. Соҕуруу диэки хайыһан хайдах быһыылаах сир эбит диэн сирийэ одууластахха, сиинньэ дьэрэкээнинэн силигилии тэнийбит солкону олоруммутукчута муҥуутуу нусхуйан санньылаччы тардыллан сиппит-хоппут тээбит субу кэрэ дойду. Маннык бэйэлээх сирбит хабайар эрэ киинигэр оруулуур оройугар оҕолор бааллар эбит. Олус дьикти олохтоох остуоруйа кыыллара. Кинилэр буоллаҕына киһилии саҥарар сахалыы дьаһанар саҥнаахтар эбит. Дьэ, ол дойду туһунан оллоонноон олорон кэпсиим эрэ эһиэхэ. Остуоруйаттан остуоруйа муннаах бөҕө буоллаҕа, кэпсээнинэн кэпсээн эбиилээх да буоллаҕа, ханна тиийэн ханнарыйар, туохха тиийэн токуруйар, ону дьэһи истэ сэргээн олорун. Онон, дьэ, бу толуу тииттэрин тулалыммыт дойдубут хабайар эрэ киинигэр, лоҥкур тииттэринэн тулалыммыт сирбит муур оройугар, 90 саһаан усталаах, 90 саһаан туоралаах, маанылаах миэстэтигэр дьиэбит уйабыт буоллун диэн томороон да соҕус буоллар саха урааҥхай буор холомотугар маарынныыр 88 киирэр ааннаах, 99 тахсар сирдээх, тутуу гиэнэ баарыҕа тутуллан турбут эбит. Кинилэри сылайан таптаабыттарынан дьаһанан билэллэринэн ыйан көрдөн, сүүрүгүрэр үрүччэ сөрүүн утунан санааларын сайҕаан, халыҥ тыа куобаҕынан күннэтэ көмүс тиистэрин чиҥэтэн, анды кус барахсан араҕас арыытынан айахтарын сайҕанан аһаан-сиэн атан бөтөн, аар тайҕа иччитэ баай байанай быраата Бэдэр Тойон оҕонньор уонна кини таптыыр кэргэнэ Бэдэр Хотун эмээхсин байан-тайан олорбуттар эбит. Маннык бэйэлээх дьон эдэр саастарыгар оҕо-уруу төрөөн үөскээбэтэх эбит. Онон көмүс уҥуохпутун көтөҕөр, алтан уҥуохпутун араҥастыыр, аал уоппутун оттор оҕо-уруу дьолуттан олох маттыбыт диэн түлүк түүҥҥэ түмүллэ мунчаарар буолбуттар. Бу санаа түһүүлэрин салгынынан сылдьар тыалынан суолланар Үөһээ дойду үтүө санаалаах удаҕана барахсан сыыска-буорга түһэрбэккэ олорчутун түөрэ убайдаатар убайдарыгар этэн-тыынан буола хаала турдаҕа. Домини дом, оччо тухары олорон, бачча тухары биригэлэн, Кэлэбиттэрин түмүгэр бииринчэҕи эттэҕи элэлэригэр туппакка олус диэн хомойоллор сүрүн диэн хорогуталлар арайын арайын Убайдатар убайдара биир бэртээхэй уолу куду анньана биэрэдэххинэ төлө хаччалах буолуох этэй домини дом Онуоха туран баай барылаах тойон үчүгэйи эттин диэн үөрбүтэ биллибэккэ, куһаҕаны эттин диэн курутуйбута көстүбэккэ, тоҥ күөс бастыҥа толкуйдуур быһыынан сөнөдүөн олордо. Эдьиийдээтэр эдьиийим, сөптөөҕүнэн эппиккин ылымматым кэлиэ дуо? Дьэ, инньэ гынан сиэри-туому тутуһан, Сааһырбыт эмэн дьоҥҥо эдэр саастарын эргитэн иэйиэхсити чугаһаппыт айыыһыты ыксаласпыт. Инньэ гынарын кытта 80 саастаах кытта кырдьыбыттарга дьылҕарын ыйыытынан үөрүүлэрин үксэтиэх санааларын салайсыах. Бөдөҥ-садаҥ уол оҕо ийэ эмээхсини эҥэрэтэн, аҕа оҕонньоро оҥолотон, төрөлкөй бэйэтэ төлүтэ тэбэн төрөөн тахсыбыта. Күн дойдутун көмүскүүргэ ананан төрөммүт айылҕа бухатыыра буолбут. Остуоруйаттан остуоруйа муннаах бөҕө буоллаҕа. Бу аҕаара туран биир хоноот биирдэн, икки хоноот иккиэнэн, үс хоноот үстүнэн үөс күөннү күммүт, сатала суох сайдыбыт, омуннаахтык улааппыт. Аҕата Бөдөр тойон оҕонньор оҕом улааттаҕына ыраах чугас ыырданыгар атах тардыһар көлөтө буоллун диэн сундулу сүүрэр сур бөрүбүөрүттэн саҥа төрөөн тахсыбыт уол оҕолорун уолугар миинэр миинэҕэ диэн көрдөһөн ылбыт. Онон дьэ уолбут айыылартан ыйдаран иэйэхситтэн эттэрэн айыллыбыт аатыгар сундулу сүүрэр сур бөрө аттаах сорсуннаах бэлэр бухатыыр диэн анабыллаах ааттаммыт. Субу курдук үөрэн-көтөн олордохторуна үөһээ дойду удаҕаны үрэлэннээн киирэн сурах-садьык кэпсии турбута эбитэ үһү. Домине дом чөрөгөрө көнө кулуагакытын өрөтөнө чөрөтөн олорон өйөдөн истэ олорон Ыксалыгы чугас дьоҥҥут маныла хайа кыстарын кырымахтаах кырасаны аллара дойду уолана уоран илдьэ барбыт көмүкрөдөн эйэхи эринэннэриттылар хоруйатылагын истэри харадаатылагын билэри үстүрэ бириҥэ түҥэр үҥэ сүктэ турабын Онуоха туран сундулуй сүүрэр сур бырааттаах, сорсуннаах бэдэр бухатыыр иһиттиэм истибэтим диэтэ. Ийэлээх аҕатын иннигэр сөнөлүөн олордо уонна көрдөһөр модьуру ардынан саҥаран иҥэрэн барда. Кыстылгытын этэргит алгыстылгытын арчылатаргыт абаһы уолуттан Кереки барых этим диэтэ уонна ийэлээх аҕатын кэс тылларын ылан уонна ийэлээх аҕатын кэс тылын кэс Уонна ийэлээх аҕаларын кэс тылын ылан өр айаҥҥа турунна. Өр да өтөр дуйаннаабытын билбэтэ арай көрдөҕүнэ, хаарыаннаах хара тыата көстүүтүн мөлтөөтө салгынынан дьүөдэйдэ. Аллараа дойдуларыгар бу кэллэҕим диэн Тулатын көрүмүтэ дьэ кырдьык даҕаны, барбатах балык миинин курдук бадыы-бүдүө биэлээх, кэлтэгэй ыйдаах, эмтэкэй күннээх, ыыр-дьаар сыттаах, муус болуо хонуулаах, чэҥнээх сыттаах. Ама да киһи кута сөрө бэрт бөрүкү тохтооботох, манан аҕа инчэҕэй эттээх тулуйан тэнийбэтэх, дойду аххан дойду, сир аххан сир буолан биэрдэ. Бу дойдуга киирэн эрэллээх доҕоро сундулуо сүүрэр сур быраттаах, ыллаан туойан соһутта уолутта. Анньаа, анньаа, сорсуннаахай сырыылаах бэдэрэ бухатыры тойоном, соһуйума, уолуйума, орто дойдубутугар этэҥҥэ кэлэрбитигэр кыл да түгэнэ наадалаах, икса ыгылый, Сорук элбэх кыһалҕа үгүс Анньаа, анньаа диэн тиэтэттэ сэрэттэ. Ити үлүгэр сиргэ иннин-кэннин булунан өйдөөн-дьүүллээн истибитэ, кыыс ытыыр саҥата киэҥ тайҕаны аймаабыт эбит. Быан ай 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 быан орто дойдубар сытыйбыт, сатаммата сырэйдах уола уоран ылбат кыытын. Ыйбыан ай ай айбыан Ити ытыыр саҥаттан сирдэтэн ол диэки үөмэр-чүөмэр үктэнэн тиийэн көрбүтэ, тимир кэлиэ-кэлиэккэҕэ илиитэ-атаҕа бохсуллан, көрүөхтэн кэрэ кыыс ытыы-соҥуу олорор эбит. Биһиги уолбут бу кыыһы көрөөт да сөбүлээтэ. Бу кини аат-ааттаан быыһыы кэлбит кыыһа кырымахтаах кырса кыыһа буоларын эндэппэккэ биллэ. Сити кэмҥэ эмискэ тыас бөҕө тоҕо барбат дуо? Тимир кэлиэ уораҕайтан абааһы уола аҕатыныын субурус гына ойон тахсаат бухатыыр иннигэр суодаҕас гына түһэллэр. Кыыс хайаллыбыт килиэккэтэ кураанаҕын көрөн дьэбдис кыһа түстэ, соҕотох эргэлэх хараҕынан эрэлнэтэн турулунатан эрэлнэттэ, туустааҕынан көрөн турулунатта. Дьэ доҕоор, икки дойду ааттаахтара туус хаарыс Дьэ доҕоор, икки дойду ааттаахтара хаарсыылаах оҕустардыы хааннааҕынан көрөн буугунаһа турдулар. Кытыан тэннээхтэр кырсыһыыга киирсэрдии, тэгил тэннээхтэр охсуһууга киирсэрдии көрдьүөттэһэ турдулар. Ити кэмҥэ аҕа киһи уолаттар диэки өһөмдьүлээхтик көрдө уонна субу маннык диэн ньаамырҕас саҥанан ыллаан туойан барда. Арадьаалыкпын, урадьаалыкпын, киммит кэлэн тутаҥ эрэдиҥ, туохпут кэлэн тиэтэн эрэдиҥ, этитэ охсой. Арадьаалыкпын, урадьаалыкпын, ама доҕор орто дойдуга сундулуй сүүрэр сур бөрөнү ат гына миинэ оонньуур сорсуннаах бэдэр бухатыыр буоллаҕа дуо? Арадьаалы, арататай, эчикийэ туомуй, мин эмиэ онно туохпунуй, бэйэҕит аахсан эрэдэккит. Арадьаалы, урадьаалы. Инньэ диэн аҕыйахта үктэннээн анан хастаан сүтэн оһон хаалла. Онуоха уолаттар утарыта көрсөн тура түһээт, хара харалаттан хапсыһа түстүлэр. Бухатыыр уола абааһы уолун суба баттаан ылла даҕаны сиргэ бадах гына түһэр да, абааһы уола үөһүн таттаран тиэрэ хадарыйан устуон мөлтөөн өлөн хаалла. Инньэ гынарын кытта ыыр-дьаар сыттаах, ыныктаах халыраа дойдута кэрэтийэн кэлэр. Онуоха уолбут өйдөөн көрө түспүтэ, утары ийэлээх аҕата мичилийэ тураллар эбит. Аттыларыгар ыксыаллара, кылааннаах кырса тойон, кылбаарар кырса эмээхсин ыккардаларыгар көрүөхтэн кэрэ кыыс мичилийэ турар эбит. Дьон-сэргэ күө-дьаа буоланнар кыайыы-хотуу өрөгөйүн туску этэн көрсүбүттэр, үөрүү-көтүү өрөгөйүн өрөгөй ыһыаҕынан ыспыттар.